Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Yecia Mila Ondel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini nih ada cerita karpet terbang. Banyak ondel-ondel pada naik karpet terbang keliling kota Jakarta. Wih, mantep ya, penasaran pan? Cus yaudahnya, lihat aja nih videonya. Hehehe. Aduh, bosen bener dah ah ya di rumah. Emak ngomel-ngomel mulu kerjaannya, mendingan aing ngabur aja main keluar. Aduh, dah ini siapa lagi yang buang botol sembarangan? Gak disiplin. Kalau buang tuh, ya tendang juga. Wih, masuk tendangan aing. Kalau buang tuh di tong sampah. Gimana sih? Oh, ini dikeluarin dari tong sampah. Ah, siapa tuh ya? Keluar dari tong sampah, maaf ya bang ya. Oh, tenang aja. Ku beri 1000 permintaan. Ah, banyak banget. Satu aja bang. Loh, tumben amat ini orang. Ada yang dikasih 1000 permintaan, mintanya satu. Sayangnya ini bukan orang bang, ini ondel-ondel. Makanya mintanya satu aja. Ya udah, mau minta apa? Ah, Ayo dari dulu pengenannya mah pengen naik karpet terbang bang. Karpet terbang? Iya itu maksudnya. Udah itu doang. Ya iyalah, Ayo pengen naik karpet terbang terus muter-muter nih keliling komplek. Boleh kagak? Oh, itu mah gampang. Ya udah nih. Tring. Oh iya. Ya udah naik deh. Ayo mau keliling-keliling. Oke dah bos. Wah, iya begini ya. Enak bener ini naik karpet terbangnya. Asik dah. Bang, oh ada temen aja bang, berhenti bentar, turun bentar dah. Ayo mau ngajakin dia tuh, kan kagak enak kalau sendirian mah. Ayo dah, ajakin dah temen aja tuh. Oke dah bos. Oh Cup, ayo Cup, naik Cup. Yo sini, sini, sini. Oh, naik apa ini Joni? Hah, ini kampret terbang. Sini dah naik yuk, kita keliling komplek. Oh iya, asik asik. Ayo bang, dapat lagi nih kita. Wih, mantep nih. Lah, ono apa no gedung-gedung? Oh, kota Jakarta. Ih, banyak gedung nih. Bang, ono temen aja lagi no. Lo kita turun dulu. No, Kipli, Daus. Naik dulu ngapa sini? Ikut aja kita muter-muter komplek. Naik apa ini? Wah, asik, asik, ayo ikut, ikut, ikut. Asik dah. Hihi, seru bener emang naik kampret terbang nih. Makasih ya Bang Jin ya. Ayo udah dikasih ini yang pinjem kampret terbangnya. Ampun dah. Lalu parkiran apa jalanan? Oh macet bener di kota Jakarta ya. Wah, oh no, ada temen ayo lagi no. Nah, ayo bang kita ke bawah lagi bang. Waduh, kalau begini urusannya mah kagak bener ini. Wah, agak muat karpet terbang aja. Kudu turun satu orang. Ah, bagaimana dong nih, Bang Jin? Ya, kudu ngaruh satu orang. Ayo, Joni aja itu turun, Jon. Enak aja. Iya, Joni aja, Joni, Joni. Joni turunin aja tuh. Ya, Joni aja, Joni, Joni. Udah kita lemparin ya. Oh, aduh, pada tega-tega bener ya. Aduh, masa ini lemparin, aduh. Ayo, yuk, kita berangkat lagi. Ya, Bang Jin. Oke dong, kita berangkat sekarang. Ya, tungguin apa, Mas?